Halo guys, hari ini kita main Roblox lagi nih. Oke, bentar, aku belum menjelaskan yang sebenarnya. Kalau aku jatuh, aku bakal menunjukkan suara asli aku bagaimana ya. Aslinya aku cewek loh ya. Jangan kaget dengan suara asli aku ya. Kalian tahu kan yang bermain Sakura itu? Kalian lihat yang suara Bapak Taiga itu. Waduh, bahaya nih kalau aku jatuh pas aku langsung fast travel ini. Waduh, gimana? Widih. Widih. Ini what the hell? Oke, belum jatuh ya, belum jatuh. Harus tungguin aku sampai jatuh ya. Ini bahaya nih. Widih. Gue pikirin. Dudut. Untung aja aku nggak jatuh. Hai. Aku tidak jatuh. Bla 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 bla. Ya jatuh. Oke. Kalian siap? Udah deh, males. Ya bentar. Aku bakal kembali dulu. Kembali reset dulu ya. Boleh kan? Sampai aku ujung itu aku bakal fast travel, oke? Oke, udah sampai ujung. 1, jangan sampai kaget ya. 2, 3. Halo guys, ini suara asliku. Kalian tahu sendiri kan, dia di shortku itu aku tuh ikut karate, jadi udah terbiasa pakai suara ini. Gimana ya? Tapi beneran aku cewek kok, tapi suaraku aja yang gini. Oke, naik lagi. Oke, mantap besti. Nah, maksudnya gimana dah? Sik. Hah? Oh, aku memahami sesuatu. Kukira apa? Kukira hari Minggu, ternyata hari Sabtu. Kukira dia menunggu, ternyata cari yang baru. Pusing 7 keliling. Keniu nabrak karang, I love you pacar orang, kupu-kupu nabrak paku. Mau dong jadi pacarku. Pusing 7 keliling. Ikan hiu nabrak karang, I love you pacar orang, kupu-kupu nabrak paku. Mau dong jadi pacarku. Pusing 7 keliling. Ikan hiu nabrak karang, pacar orang, kupu-kupu mau jadi pacarku. Pusing. Coba ya nyanyi pakai suara palsuku. Ikan hiu nabrak karang, I love you pacar orang, kupu-kupu nabrak paku. Mau dong jadi pacarku. Pusing 7 keliling.
Ikan hiu nabrak karang. I love you pacar. Nafasku udah gak enak ini. Ayul hadi biya jabala dikara seluma maca my lovers maca mana ya hubor yaumali mali mama nabi yuna kamu ketar adalah di Saralaila. Ini soalnya lagi roda gak enakan. Kalian tahu kan yang video baru aku upload? Tuh loh guys, yang video apa? Aku mainin 3 game tower, tapi yang tower nggak salah. Terus yang kedua itu main pertempuran. Itu ya. Itu nggak sih? Pokoknya itulah. Itu kan aku udah jelasin. Aku masih apa gitu. Ini ada tangga nggak sih? Iya coy. My lovers maca mana kamu, tapi aku masih sakit. Banyak banget. Ini banget dah. Wih, resep. Apa? Watermelon ya lumayan, cuma airnya yang bikin aku nggak suka. Sama bijinya. Wah. Ayo lari biasa semua mana yang udah. Ini ada beberapa macam satu. Mana tadi kok hilang? 1, 2, 3 bener ya. Bagi yang belum tahu gimana sih cara ngelewatin ini, kalian pencet yang ini ya, yang aku lingkarin pakai apa, bunder-bunder ini, pencet oke sampai berwarna biru. Aduh, kalian ini gini gitu ya, seret tuh kan, seret. Ini buat yang belum tahu saja. Kalau yang sudah tahu jangan menonton. Paham, tapi tetap subscribe. Jangan tambah diem. Capek loh ini ngeditnya. Terutama perekamannya. Wow, mana cara? Bagi yang apa? Astagfirullah. Bagi yang pakai Oppo, kalian bisa kok ikutin cara aku. HP Oppo lo ya. Itu ini kan ada kayak apa ya? Kayak ini bener. Tarik. Tarik. Aduh. Susah banget tarik. Nah, ini kayak gini. Nanti itu ada kayak ini, ada tulisan perekaman layar. Nah, di situ aku mencet. Jadi jangan takut kalau bagi Oppo ya. Kalau Vivo aku nggak tahu. Yang kayak selain Oppo nggak tahu. Pokoknya yang Oppo itu gitu ya. Maaf yang selain Oppo, iPhone. Pokoknya HP ku tuh Oppo ya. Jangan ngelonot please. Jangan hujat aku jika kalian HP-nya iPhone. Aku cuma HP Oppo A17. Jangan hujat aku ya, please. Aslinya sih aku ikhlas aja dihujat, cuma mana ya,
Tapi sakit hati. Ini kelas aja. Oh ya BTW kalian ya kelas berapa? Aku kan naik kelas 5. Aku naik kelas 5. Aku kelas unggulan. Tahu kan unggulan itu apa? Jadi kelas 1 2 itu aku nggak pernah ranking atau apa lebih besar. Aku cuma menek ya ngejelasinnya. Ya begitulah ya kan. Cek lagi. Padahal aku habis tutorin ini tapi akunya lupa sendiri. Ya udah guys, sampai di sini dulu ya. Bye bye.